Dans la forêt du temps, il n'y avait rien, ni ciel, ni océan. Au commencement, il n'y avait ni Dieu, ni humain, ni souffle, ni solitude. Au commencement, le rien était l'obscur, le vide, un long tunnel de silence. Puis sont venues les eaux, est venue la terre comme une montagne qui émerge, est venu le ciel pour la couvrir, le haut et le bas, l'envol et les pas. Sont venus les dieux qui flottent au-dessus des eaux. Hésiode, Zeus, Odin, Brahma, Izanami. Avec eux sont venus l'air et la lumière, l'algue et l'arête du monde, le rayonnement, le chaud, l'expansion, coulée de matière et recul des ténèbres. Il y eut un soir, il y eut un matin. Il y eut la vie entre le Tibre et l'Euphrate. L'œuf qui éclot. Dans un magma se sont mises à tourner les particules lumineuses, les saisons, la Terre, les planètes. L'aiguille a percé la mince couche de bleu, elle a chassé l'éternité. Toutes choses alors ont été jetées dans le temps qui s'écoulait, enfermées dans un cercle, cherchant le centre vers lequel graviter. Le cœur battait, et le jour, et la nuit, et les étoiles comme des éclats de solitude. Puis est venu le bourgeon, sont venus la feuille, les ailes et les pattes, la tête et les yeux. Prométhée a pétri l'argile, modelé les humains. Il a saisi le bien, il a saisi le mal. Et le souffle d'Athéna a donné vie à cette chose appelée âme. Ainsi sont venus les visages, sont venues les voix, les signes et les mots, les maisons en roseaux, la grotte et l'igloo, l'amour et la peur, la prière et le sacrifice. Puis, il y eut un puissant chaos, l'arc et la flèche. Sous le ciel d'Apollon est venu Dionysos, les cyclopes et les titans. Les cris de l'un, ignorance de l'autre, l'éclat des couteaux, des obus, les cités éventrées, les dieux devenus des mendiants. Et l'on a commencé à chercher. Et l'on a commencé à chercher l'ordonnance.
On s'y nourrit, reproduit, reposé. Les animaux chassés, les animaux domestiqués. Un corps qui tue d'autres corps, jusqu'à l'os mange la chair. On a inventé la charrue, les graines et les sillons. On a ensemencé le sol. On l'a arrosé. On s'est mis à échanger la pierre et le sel, l'ambre et l'or. On a commencé la longue marche du mythe à la connaissance. Galilée, Giordano Bruno, Einstein, la cause et l'effet rompus. Sont venus le quantum, l'onde et le corpuscule, les possibles que déploie la résistance du temps. Et l'on a donné vie à cette chose appelée réalité. L'horizon, une chute de lien avec le ciel qui jette l'encre, un désordre que blessent les vents de biais. La beauté vient de chasser l'obscurité. Les forêts apprennent à vivre avec soi-même. Avec 2 gants, peut-être, on enlèvera des montagnes de ronces. On cherchera le nom des arbres, sans déranger les vipères, les frelons. Aujourd'hui, en marchant, au passage, sur le bras, un baiser de papillon. L'arbre. Le mur de bois s'est fissuré. Une pluie de longues tiges inquiète nos pas. Tombe comme on tombe parfois dans sa propre vie. J'écoute cette partition du temps. Je déchiffre enfin le désordre des branches. Les forêts hurlent entre racines et nuages. Le printemps sera au bout des jours qui rallongent, par-dessus tous les foudroyés. Sais-tu combien d'étoiles ajouter à notre petit ciel terrestre? Et à quand la fermeture de la chasse? Le rocher. On dirait une histoire recouverte de rouille. Mousses et cratères. Un ciel noirci par l'ombre de nos pas que les années fendillent. Les forêts s'embrassent dans le clair-obscur, révèlent des chemins de sève. Le tronc. Tout un champ de colonnes effleure les nuages. Lente cicatrice dans la bouche de l'hiver. Un visage d'épines insoumises. Les forêts entendent nos rêves
et nos désenchantements. Les raisons de nos départs ne sont pas toujours nettes, pendant que les arbres se parlent, et nous n'entendons rien. Où sommes-nous allés? Tout est là, devant les fenêtres, sans retard. La branche et l'horizon craquellent. Un sentier se referme sur l'écorce des choses que rongent les vers et les fourmis. Il n'y a que ceux qui cassent et repoussent autour de nous, syllabes informes qu'assemble la lumière, jusqu'à l'autre saison. Les forêts vacillent dans le souffle de la terre. Chère brindille, as-tu été secouée? Est-ce que tu t'es envolée? Tu frôles l'invisible, et je résiste à la tentation de t'emmener. Tu voyages seule. L'écorce. Un bruit de scie grouille le silence, perce le mur de nos frêles illusions. Les forêts grincent, et ce gémissement secoue nos solitudes. Les racines fondent le sol comme des éclairs, avancent dans leur solitude et tremblent, pareil à une vaste cité de bois. Les racines s'accordent à la sève qui les fouille. Observent-elles les nuages pour apprendre la longue de l'horizon? Tout là-haut, les pommes de pin finissent leur craquement. Elles tombent, intactes. L'hiver peut commencer. Nous cherchons les racines de quelques mots anciens. La forêt, à cheval, est allumée. Quand il fait nuit, je t'aime toujours. Le silence. Si je marche avec les ombres de ma vie comme de lourds oiseaux qui dévorent les promesses, suis-je l'arbre? Suis-je la feuille grugée par les saisons? Je ne sais pas ce qui se tait en moi quand la forêt cesse de rêver. Les brèches maintiennent la vie dans sa fragilité. L'aube s'infiltre, touche l'écorce blessée. Qu'en est-il du chaos qui flotte dans le bégaiement des feuilles? La forêt défriche en moi tant d'années. De grands conifères gravitent dans nos têtes. Je sais que les arbres travaillent, que les racines font des feuilles en souterrain et se débrouillent avec des temps invraisemblables et rétablissent les courants. Le sentier, entre les troncs, comme une large rayure, le hibou s'élance, repère l'ombre, la proie qui remue. Dans le désordre du monde, la forêt se souvient du chant des ailes. Les vents. Et le mur se fracture avec le souffle qui poursuit l'œuvre du courant vif d'air refroidi. Comme des oiseaux, les arbres se débattent, cherchent la vague ou le rivage. La forêt disperse nos fatigues, masques et failles de nos illusions. Avec les azimuts, le bruit des avions, les girouettes, nous nous dirigeons malgré tout en aveugle, oubliant les langages sans mots, les renards croisés le soir, les hiboux dans les chênes, la lumière de l'autre versant. L'aile très haute de la beauté perce le brouillard de vivre, retombe entre les branches. L'animal saisit l'aile qui gît au sol. Comme une mémoire difforme de l'histoire l'emporte loin. À l'intérieur du poème, la forêt rêve-t-elle, alors que j'avance à petits pas de l'autre côté de la nuit? Nous ne sommes pas tout seuls à tâtonner sur de petites pierres, se frayant un passage, n'évitant pas quelques bosses. Il faudra trouver des gestes d'antilope, des sabots un peu sauvages,
sentir comment la terre en dessous respire. Mes forêts sont un chant silencieux de naissance et de mort. La mémoire de saisons qui se lèvent et retombent. Elles sont la solitude disséminée comme poussière de notre passage. Une poignée de roches qui savent les âges. Mes forêts sont des traits de craie noire, les lettres désarticulées de mots inconnus d'un matin qui hésite à venir. Nous crions, nous pleurons sur les âges, sur les arbres, le passé, le présent. Nous marchons dans la nuit, dans les crânes, dans le temps. Nous enjambons, nous sautons, nous prenons de l'élan, nous lançons des cailloux dans des cases, dans les ciels de nos marelles. Mes forêts sont lièvres, renards, jungle d'insectes qui scintillent un soir d'été. Quand c'est l'hiver, elles sont coyotes, ours noirs, orignal, citelles, geais bleus, mésanges. Elles dorment nues, mes forêts, attendent le vent qui les fera tanguer comme des bêtes ivres qui marchent vers leurs racines. Si peu me fait vivre quand c'est plein d'étoiles et que s'avance le poème. Verrons-nous les mondes de la nuit se lever, remuer la terre des chemins, traverser quelques plaines, vivre, enfin rassurés de sentir notre sommeil profond? Serons-nous d'un quelconque secours à quelqu'un, à quelque chose? Asseyons-nous dans l'herbe, les questions s'arrêtent. Un temps de bourrasque et de cicatrices, un temps de séisme et de chute. Les promesses tombent comme des vagues sur aucune rive. Les oiseaux demandent refuge à la terre ravagée. Nos jardins éteints entre l'odeur de rose et de lavande. Il fait un temps de verre éclaté, d'écrans morts, de nord perdu, un temps de pourquoi, de comment. Tout un siècle à défaire le paysage.
nos millions d'adresses s'éloignent des forêts, des pelages. Les Indiens ne parlent pas dans les micros. Ils nous diraient que les cœurs durcissent à vivre dur sur le béton, à des vitesses électroniques, cernés d'écrans parfois étanches. Vous me voyez là, effondré, sans accès aux brins d'herbe. Vous savez bien, ceux que l'on malmène. Mon chant soulève la poussière de spectacles muets, comme un trou béant dans la maison noire des mots. Il fait un temps jamais assez, un temps plus encore, et encore, plus, encore, plus. On ne pourra pas toujours plus refaire. Dans ce temps de bile et d'éboulis, les forêts tremblent sous nos pas. La nuit approche. Il y a toujours dans la nuit un homme qui ne dort pas, qui regarde le ciel ou ne regarde rien. Un homme épargné par tout ce noir qui ronge. Un homme, n'importe qui. Un homme qui se sent plus vivant que le jour et la nuit réunis. Cet homme est déjà mort, ou n'est pas encore né, peu importe. Il est assis par terre, il ne demande rien. Il fait un temps de foudre et de lambeaux, d'arbres abattus. Au-dedans de soi, il fait plus maigre. Un temps de glace et de rêves qui fondent. Dans le labyrinthe des miroirs, le dos courbé, le poids des silences. Guerre, famine, triste dureté, c'est seulement l'hiver. Sur l'écran d'aujourd'hui s'annoncent des orages de demain, des chiffres pour ne rien dire, de l'inquiétude qui brûle nos mots, lettres échevelées, bientôt cassées, comme PIB, NIP, FMI. Les voix, ça bourdonne, ça grésille, ça caquette, et puis ça submerge. Rien à quoi s'accrocher. C'est la mer sans terre autour, sans rocher, sans bateau, sans bouée, tout seul, tout nu, tout essoufflé, avec vraiment personne. Rien avec les paroles. Les vagues qui vont trop vite, la peur de couler, de ne plus respirer, le manque de silence, la rage de lutter, la tentative de parler pourtant. Mais l'eau est froide et les conversations sans recours. Il y a des dictaphones, des magnétophones, des magnétoscopes, des micros, des caméras, des caméscopes, des appareils photo. Pourquoi n'invente-t-on pas quelque chose qui efface, suspend des visages, gomme les paroles? Il fait un temps à s'enfermer dans nos maisons de forêt, avec le bruit secret des nuages qui soufflent de l'autre côté de la nuit. À la table du silence, je suis cette branche qui avance comme le vent, sans père ni mère. Des années de nulle part, poussées vers demain. Je suis cette ramille qui frémit au bout du vide, trace un invisible chemin vers l'horizon. Chaque souffle me dépouille d'un feuillage, me laisse vacante, comme la lumière qui va, elle aussi, vers le soir. Des hommes debout et leur village dessous. La terre des pierres joyeuses en cathédrale, des pierres encore interminables devant les yeux,
Depuis jadis 100 000 roses, princesse d'été, un peu sauvage ici, pour vivre le vent. Respire, un enfant marche, marche et s'arrête pour le silence des girafes. Un loup crinière, des oiseaux bleus, marche et s'arrête. Pendant des heures, le cœur s'agite entre du ciel et des rochers, villes, fontaines. Parfois, je sarcle le sol, arrache un peu d'herbe et de mousse. Je laisse mes questions se frayer un chemin au-dessus du néant. Elles flottent, recouvrent de froid la terre nue et font le bruit du marcheur qui approche, comme l'érable en feu au bord de sa chute. Tu t'arrêtes pour que traversent à l'embranchement les chagrins jamais avoués de tant de visages, éparpillés parmi les heures, gestes et tâches qui ensemencent nos vies pour nos émerveillements. Derrière les grandes fenêtres, tout en haut, c'est le soleil. Pour elle, les soirs de ciel, c'est le soleil tout rouge qui la retient dans cet appartement pas sauvage. À la télévision, des hommes en carton, leur voix théâtre, s'adressent à des maris qui, sans rien dire, les regardent et ne font pas la vaisselle. Quel boucan dehors pour des fenêtres neuves. Sortant de l'ascenseur, devant 4 portes fermées, pareilles, il ne tourne pas vite la clé dans la serrure pour respirer le curry, la cannelle, de long en large et la soupe aux poireaux. Elle ne sait pas les noms, mais elle connaît tous les visages croisés en promenant le chien, silencieux, entrevu, traversé quelquefois par un sourire. Il fait un temps d'insectes affairés, de chiffres et de lettres qui s'en mêlent sur la terre souillée. Un temps où soufflent des vagues au-dessus des vagues. Dans nos corps, il fait un temps d'armes, de rames, zip et chus. SDF et VIP, il fait triple K. USA, Made in China, un temps de chaos. Pour nos émerveillements, il fait casse-gueule. Un bruit de ferraille déchire le paysage, comme un vêtement usé. Tenir journal de séjour, combat livré ou sieste, sable de rivière, noter bruissement, agitation, en dehors de la maison, inventorier les nuits sans lune, tous les étourdissements debout. Tenir en respect monstre, épine, malgré nos tailles minuscules, boiteries, pansements. Chaque coin de rue, légende en attendant, debout. Nous sommes debout, comme après la pluie quand flotte un monde neuf. Autour de nous, les lucioles vacillent dans un théâtre d'heures. La terre, dos courbé, racines tristes, rouille sous nos pas. Ce n'est plus seulement l'hiver, ces marées au goût de glace qui mordent comme des bébés, mais du temps qui se lève, plus léger, plus coloré, un monde surgit dans le reflet de la mémoire, prononce un commencement. Plus âgés que nos âges, tous debout depuis la terre, nous sommes restés longtemps au chaud dans nos paniques, récitant des chagrins ici et là, appris par cœur, sous une grande pluie d'hiver. Avant de nous mettre à chercher le soleil et ses fraîcheurs et ses jardins. Demain, même si la lumière demeure difficile, nous croirons enfin aux anges. Ce sera
comme un souvenir qui s'ouvre. Ce sera une main avec de longues lignes enchevêtrées, la langue de nos destins, impossible à lire. Ce sera la sensation du corps dans les humeurs de la terre. Ce sera comme une soif de clairière dans le fracas des ombres, l'empreinte d'un avenir plus haut que la forêt. Ce sera l'épine indécise entre l'écorce et le noyau. Ce sera un peu de lumière pour décider du paysage. Je vous écris d'ici, nord-est de Nantes, ciel épais au-dessus, les 2 pieds posés plats sur une terre qui grogne. Je vous écris de l'eau, vagues ou rivières, apaisante, même si... Je vous écris de mes îles, au silence peuplé d'abeilles. Je vous écris de mes nuits, bottes de 7 lieues, à toute vitesse. Je vous écris des prés, chardons, orties, feuilles de carotte, une hirondelle dans les bras, parce que le monde pique, maman. Je vous écris, planté là sous la pluie d'hier et d'aujourd'hui. Je vous écris depuis les bêtes réfugiées dans les cœurs, transportées, malmenées depuis longtemps. Je vous écris, pensive, de la table d'à côté, pour vous dire que d'ici vos vies me paraissent idéales. Je vous écris d'un cheval qui en appelle un autre dans le soir impeccable. Je vous écris de loin, sans faire trop de bruit, je me rapproche de vous. Mes forêts sont le bois usé d'une histoire que racontent les lunes tenues à bout de bras quand s'approche la nuit et le hurlement de nos peurs. Mes forêts sont la mise en terre de vagues immenses et de mots que je ne reconnais pas. Elles sont un horizon de corps nus sur le plateau des heures qui bascule soudain. La danse très lente des ombres vient hanter la machine de nos pas. Les forêts parlent la langue du fleuve, celle d'algues et de limons de rivières qui débordent, corps fous de joie ou emportés dans les remous de leur vie. Elles disent nos mains d'obscurité, de frêle beauté, l'effroi qui pèse sur demain. Mes forêts racontent une histoire qui sauve et détruit, sauve et détruit. Alors, nous rêvons, comme la sève qui sera, comme le sang de ce qui n'est plus. Nous sommes auteurs de montagnes parmi les brumes affolées. Rien ne nous appartient. Nous dénouons, nous réparons ce que nous pouvons.